Police Report. Idol Dennis, ada kuryente yo kami. Yes, good morning, Idol Sinuloy na Bernard. ka na. Permit lang yung isiyanista. Takuwak amin talamin sa dati tingat taltalon. Iti barangay Soyo. Sumut lang. Iti dilay nga kalma. Gapo iti kinabarte ket naaksidente. Iti may nga rider to motorsiklo. Simnent lang. Iti naramid nga concrete barricade. Iti pasyat na iti barangay Pasyokan, Bacara, Ilocos Norte. Nabigbig ti biktimang ni Rafi Amurata Castro na talupulong at inen, indeg iti Poblacion 1, Pagudpud, Ilocos Norte. Mga dati kaya simemplang iti kalsada, iti korban na paset, iti barangay Pasyokan, masirig nupan gato'y connecting iti bypass road kaya iti barangay Buyin, Bacara, Ilocos Norte. Gabuti sa timpak iti disgrasya na overshoot na dato'y western shoulder iti kalsada na sumatan dato'y panangdungpar na dato'y improvised concrete barricade iti nadakamat ang lugar. Apa? Tapos iti pang-responde iti paramedics iti RHU iti Bacara sanitaray iti Grasma tinadakamat at ang biktima unconscious Idol Bernard at biktima Piman ababayan iti panangatendar ni Dr. Joseph Stefan Castro iti nadakamat nga lugar. Naman pa'y matiya biktima get under the influence of liquor iti mapasamak iti disgrasya. So konting ingat kada iti agmamaneho nga don't drive no nakainom so tumaliklikan iti disgrasya Idol Bernard. Uray sa nga nakainom masabang di precaution nang ron under construction iti lugar nga paggalyasatan na kalsada kas iti Bacara ado kita mamalpas dahil nakan ado construction iti kalsada iti Bacara Ilocos Norte. Left and right namin ado iti bypass connecting to Lawag iti Bacara tapos dati iti banat-banir at dapat iti manaribaan concrete pavement iti nakamat nga lugar. Ijemat Solsona, Ilocos Norte, Idol Bernard, nakiliw, iti may sa lalaki nga nakigem iti hand grenade ni Joel Jacinto na agtarantindo padapulang itinan nasawaan. May sa construction worker iti nakita iti may tagnagan na Eric Jacinto magtarantindo pulang lima nga nakigem dito iti hand grenade. Ginandat ang Idol Bernard na inagaw dati residente kaya naala na sana intern over kini J.R. Miguel Jr. na agtawan talubulog at inem sana impurwak iti ano pa na kabil iti kataltalunan tapos kasi maligligan iti panagbetak na iti panagresponde iti panakabagitilin tayo na recover da dato'y nagakamatatang hand grenade nga haan nga bimbintak Idol Bernard. Baglangan. At dan iti korpo di pulis. Huwag nga ro, baglagi din tahan na nag-uwi dati pin. Dato'y granada Idol Bernard. Lagi di talaga nga bintak. Wara kuman, iti matamaan, pinapilisa nga kanalbong, iti pampabetak Idol Bernard. Kaso, kapanaglabsing iti RA 9165, iti may pila kontra, iti nakamat ng suspect na naging sisiga na naging parang iti Granada, kada iti kabarangay na, iti barangay Kapuritan, Solsona, Ilocos Norte. Dahil ito na Idol Bernard, nagpapasamak iti nagpatnag, iti Kalman, at iti narespondan, yung reporton ni Idol Lores, dati panakasarek, iti Malsa, mapakdek panganan, iti Sentro, Ciudad, Lawag. Idol Dennis Zalipio, Tatak, RMN.